Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisunngorlaaq Aqqaluaq Biilmann Egede, tamassa siullermik pilluarit. Qujanaq. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut pillugu aaqqiinissamut assortuussutaangaatsiartumut immaqaluunniit taanna tunngavigalugu naalakkersuisooqatigiit siuliini aseruisumut uunga malitseqartinneqassava aningaasaliinissaq? Tassa siullermik naalakkersuisuninngaanniit siunnersuusiussuugut aaqqiissutaasinnaasumik aammalu angallannikkut kiffartuussinissamut isumaqatigiissutereernikkut kingorna Inatsisartut naammaginninnginnerat taavalu aamma Inatsisartut aaqqiissutissanik ujaaseqqusinerat taakkualu aamma aningaasaliivigeqquneqarnerat taanna naalakkersuisuninngaanniit tusaavarput. Taamaammat tassa imaappoq malitseqassaaq. Tassa soorunami Inatsisartut kissaatigippassi aamma peqqusipput naalakkersuisunut. Taamaammat taanna naalakkersuisutut suliassarivarput taannalu naammaginartunngortinniagassaavoq. Qanoq annertutigisumik malitseqartinneqassava aningaasanik? Tassa massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmi misissuivugut aammalu aaqqiissutaasinnaasunik periarfissanik misissuivugut aamma soorunami naalakkersuisoqarfiit susassaqartut aamma tassani sulianik ingerlataqarmata taanna massakkut akisinnaanngikkallarpara kisianni ajornartorsiutinut aaqqiissutissat matussutaasissat aamma aaqqinniarlugit sulineq ingerlavoq. Piffissakeqaagut kisianni suliassaq annertuumik taanna neriuppunga pitsaasumik naammassinnaasallugu. Piffissaq sivikitsuararsuaq atorlugu aamma aappaagumut naalakkersuisoqarfiit nutaat ippassaq qummiuneqartut ilaatigut kommuniinut aammalu namminersornermut naalakkersuisoqarfiit aningaasanik soorunami malitseqassapput. Taamaappoq. Aamma aningaasalertariaqarput akissaqanngilagut suliassat taakkua uninngatinnissaannut namminiilivinnissap tungaanut sulineq namminersorneq pillugu inatsimmi maleruagassaqarpoq taavalu aamma nunaqarfiit ineriartorneq ataatsimoorneq inuiaqatigiinnilu aaqqissuup seqqinnissaq aamma Inatsisartut tunikkatersuuffioreerput, nunaqarfinnullu una immikkut iliuuseqartariaqarnerput taanna naalakkersuisut siuliisa ingerlataaniit immaqa nutarterlugu suliassatut ingerlassooq. Inuiaqatigiimmi akissaqarpaat uuma inatsisissap iluani taamatut naalakkersuisoqarfinnut pilersitsinissamut? Tassami inuiaqatigiit isumaqarpunga akissaqanngillat suliassat taakku ingerlatissanagit. Taamaammat naalakkersuisooqatigiinni siunnerfiit taakkua inuiaqatigiinnit aamma iluarisimaarneqartorujussuusut malunnarput aamma siunertaq taanna katersuuffiuvoq aammalu partiit ukua suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissuteqartut inuiaqatigiinni tunuliaqutaqarfik 80 procent angullugu. Taamaammat tassani isumaqarpugut namminersorneq aallarteqaaq, namminersorneq kiisami sammineqalerpoq taamaalillunilu aamma inuiaqatigiittut immitsinnut soqutigisagut sammineqarnissaanik periarfissaq annerulerpoq. Naggataata tungaatigut Annikitsuaraq Annguamik. Una inatsisissap siunnersuut ullut 18 qaangiuppata pingajussaaneerneqarluni akuerineqassaaq. Nutaamik taarserneqassava? Nutaamik taarserneqarnissaanut periarfissaqanngilagut kisianni allannguuteqartinneqassooq. Taakkualu allannguutissat siunnersuutit Inatsisartuni saqqummiunneqariarpata ersarississap qanitorpia ilusilimmik allannguuteqartitsiniarnersugut. Aningaasaqarnermut akileraartarnermut naalakkersuisunngorlaaq Aqqaluaq Biilmann Egede, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq, ilissilu.